ivola ni Same i Tevita. Ena wase e 1. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Ena tautauvata kei na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, a drauna tale ga ena sega ni malai. Ia na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Era sa sega ni vaka kina na tamata ca. Era sa tautauvata ga kei na qa ni sila sa cigi ena tani. O koya oqo era na sega ni tudei kina na tamata ca ni ra sa lewai, se ko ira na ivalavala ca ena nodra isoqosoqo na yalododonu. Ni sa kila ko Jiova na nodra ivalavala na yalododonu, ia na nodra ivalavala na tamata ca ena rusa laivi.